question about meditation. I hear a lot how it said that you're not really doing anything. It's kind of like you're trying to do away with the doer, but at the same time you're not doing nothing. You're doing something. So I'm wondering if you could offer some words on that balance, exactly, maybe right effort too, and how that works. เรื่องเกี่ยวกับความเพียรนะครับในการปฏิบัติก็บางคนก็คิดว่าการปฏิบัติก็เราไม่ได้ทำอะไรเขาอาจจะไม่ถึงไรไม่ควรมีตัวตนเข้าไปมีความรู้สึกว่าเราก็ทำอะไรแต่ว่า ก็ต้องทำอะไรที่จะปฏิบัตินะครับไม่ใช่ว่าจะคิดว่าเราไม่ทำอะไรแล้วก็เพราะบางคนก็คิดว่าการไม่ทำอะไรก็คือแนวทางที่ถูกต้องนะครับเพราะถ้ามีความคิดว่าเราจะทำอะไรก็แสดงว่าจะมีตัวตนเข้าไปแล้วนะครับมันปฏิบัติมันจริงๆการปฏิบัติมีตัวตนปฏิบัติแบบมีตัวตนเพื่อที่ละตัวตน Going about the practice, there's always that sense of self in there, that there's a self going about doing this. But you're doing the practice so as to ultimately let go of the self. เราวางจุดมุ่งหมายไว้เช่นเราจะเดินทางมาวัดนี่แล้ววางจุดมุ่งหมายไว้ที่วัดแล้วก็เดินทางไปเรื่อยก็ถึงวัดนี่การปฏิบัติด้วยตัวตนนั่นแหละแต่เพื่อละตัวตน So, for example, if you want your destination is to come to the monastery, then you go about the walking to get to the monastery, and eventually you get to your destination. And it's the same in the practice. If the goal is to let go of self, but starting off the practice, going about the practice, it starts off there. There's a sense of self there. เราไปปฏิบัติทำไมล่ะเราทุกคนมีความโลภมีความโกรธมีความหลงมีความทุกข์ในใจถ้าเราไม่มีความโลภความโกรธความหลงความทุกข์เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องปฏิบัติแต่เมื่อยังมีกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงก็เป็นตัวตนนี่เราปฏิบัติก็เพื่อละตัวตนละความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มีอยู่ภายในใจของเรา We practice because we all have greed, anger, delusion, and suffering in our hearts. If we did not have these, then it wouldn't be necessary to go about practicing. And because we have greed, anger, delusion, and suffering in our hearts, it shows that there is a self there. And so that's what we have to practice to get rid of that self. ที่เราศึกษาได้ยินได้ฟังที่เราได้ยินได้ฟังคำพูดที่ปล่อยวางแต่ว่ามันสำเร็จรูปแล้วแบบอาหารเนี่ยที่เขาทำสำเร็จมันมาจากไหนผักหรือว่าเครื่องปรุงต่างก็มาจากแต่ละส่วนแล้วมาปรุงผสมเป็นอาหารสำเร็จออกมาเนี่ยแต่ว่าอันนี้คำพูดที่มันปล่อยวางแต่ว่าการที่จะปล่อยวางตรงนั้นได้มันต้องทำเหตุคือบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาและมีปัญญาที่จะละความโลภละความโกรธละความทุกข์จากใจมันถึงว่ามันไม่มีตัวตนมันจะว่างทีหลัง Sometimes one can read something where it says that you don't have a self or you let go when you're going about the practice. So there's like a sense of not practicing to practice kind of thing, that there's no self in there. That's kind of, you're talking about a very high level, or it's pretty complete already by then. But what's important is that you have to create the conditions for that to actually happen. And so that's looking at the end. One's taking the very end, but one is not at the end. And so you have to create the conditions to go about that course of practice which will actually take you to that state.